Vocês acham que isso é grande? Para com o olho. Ah, mesmo? Ó. Доктор Тілек деген жерден сон жазайды екен деп қойған. Брекеттерге акция болып тұр. Кстати, ошон бойдырып тұрып жазатсаңыз болады. Бада да кебес ма? Москвадан жоқ көрдім. Сен тексе бермін, қатысы. Братан, аз да ұрсақ, түш қой, пұлшы күрешпейлі, а? Давай, күресін, күресін. Телефон зарядкасын ба? Ой, елки-палки, так, кімдеке орыстықы деп қойсаң ба? Так, орыс, дайыр бол. Апе, сен тамек жайсың ба? Орыстық апа бол. Апе, орыс, сен жайсың ба тамекке? Ой, жоқ. Так, мүшім қорабекеден дайыма тоқмақ жейм. Емі өз тоқмақ жейсін. Ола, бұл шым қорабекенке өзі жегіп жүреді. Бұны жаңа не атамын қармап тұр деп маған көріп өтірлі. Мен жақпай бұн па? Жақшы отпай пішесі. Тойдық қой. Құрсаңар тойды ба? Тойды, тойды. Че там? Қанша? Әрбір үске 120 сомнан. 120? Шығарға. Жермасым кетіп қалды. Жігіттер жаман битір немесіңерде. Қолғатшы бүрін қосы құрттаған жауынып санап, сен артыңды қара ақша есепті отасын. Сен оның алдына кезіп санап отасын. Не, сен талашмақ біл ақчаң арды. Шарғылады, абы үшілі. Так. 5000 сом, так, 100 сомды қармадым. Так, 20 сом қақта жүреді, 20 сом, 20 сом, 20 сом. А, мына, мына, мына. Абышлы, чарлады, чарсаң. О, красавчик, өзіңді ба? Әске, әске, красавчик, да? Абышлы, жоқ, емне қылмағы деген, айтшы, әзім. Астанына ұрша деп жүреді, да? Олар, достор үшін. Келе, 20 сомдан берілі, хатя бай, бітірлемей. Ех, сүккөл, сүккөл. Жатқан екенсің чалқып мені күткенсіп. Арманды жанды тозуа. Атайын келдім арманымды төккен. Эх, Әзімбай, Әзімбай, Бішкектен бері келдім. Баяқы қарызды қачан бересің? Я. Я айланайын бұдым. Бішкектен бері 100 сом үшін келдің бе? Ошоны ойланбай қалып тұрмын. Сені іздеп келем деп жол кіреме 1.5 сом кетті бензаға. 100 сомды Бішкектен іле алсам болмақ. Бітірленбей Бішкектен іле албайды білен 100 сомыңды. Азыр жанында сом жоқ. Сом жоқ болса мен күтіп тұрам. Барып келе ғой Бішкеке. Менде дағы 1.5 сом жоқ кеткенге Бішкеке. Анда 100 сомың жоқ. Қандай жоқ? 200 сом беріп қойсаң анда. Сенің неге сыртыңнан сөйлеп салдың? Ассалаумалейкум достар, қандайсыңдар? Азыр үйде жатып, дос баламдыкында. Көзірінің жүліне спорт шығып кетіп, сөз шығып кетіп, оның давай-давай, шығарамыз деді, да? Бұл маға мен той айтты. Қарға түш аласың бұл деді, қарға жат аласың деді. Мен жат алам, сен че десем, жат алам деді. А жатпағандар мне қалаттысың? 5000 сом деп, өкөз спорт еттік кетіп қалды. Мұна, тағы бір жолы, аз өкөзден жат алды отағыз, бұл бірақ бұл ойдан олады азыр. Кеттік біле, достар. Так, ешке чықтық, достар. Сен ба, давай башта. Жатсы
жатта. Жата ке жатайын дедим бе? Ой, баз. Спорт. 5000 сом.